Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны сараздзысты юридикон ӕмӕ лингвистикон терминты сӕрмагонд дзырдуӕттӕ ирон ӕвзагыл. Ахӕм уынаффӕ рахастой дыууӕ республикӕйы терминологон къамисты эксперттӕ. Ссыд нӕм Хуссар Ирыстоны делегацийы йӕ сӕргъы Бибылты Анатолий афтӕмӕй. Къамисты ӕмбырды архайдта Битарты Вячеслав дӕр. Форумы архайджытӕ ӕркастысты дыууӕ республикӕйы ӕмгуыстады райрӕзты программӕмӕ. Проектмӕ бахастой фараст сӕйраг пункты. Се хсӕн культурон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы объекттӕ хъахъхъӕнын, чингуыты рауагъдадтимӕ куыст ӕмӕ ахуырадон фарстатӕ. Чингуыты автортӕн та хъӕуы сӕрмагонд курсытӕ саразын. Лыггӕнинаг фарстатӕ нырма бирӕ ис, фӕлӕ дыууӕ республикӕйы кусджытӕм ныфс ис ӕнгом ӕмгуыстады фӕрцы сӕ аиуварс кӕнын кӕй бантысдзӕн. Программи проект уобӕл радзурдтан, идарддӕр ба цӕмӕй ечи идард рӕстӕгмӕ гъуддӕгтӕгӕнгӕ хай, уони цӕмӕй саразӕн, уой туххӕн баунаффӕ кодтан, машин искӕнджан уже план, кӕци ми ниффинсан, чи гӕнгӕй ечи гъуддӕгтӕ саразунмӕ. Дӕ бон дӕр ма бахахх кодтон, адӕммӕ чи парахат кӕнджы, уыдон сты ахуыргӕнджытӕ, садиктӕ дӕр, скъолайы дӕр. Кӕстӕртӕ нӕ чи гӕнӕнимӕ чиныг рауазай, тӕрхӕгылӕй сывӕрай. Секрет нӕ что нӕ фӕсивӕд фылдӕр электронныйттӕ фӕрсынч. Значит, хъуамӕ блогертӕ дӕр саразӕм.